Malawi Brief. Tikupasirani nkhani madzulo pa MBC lero pa 13 April 2026. Tatiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti lero kwagwanji. Tiyambe ndi nkhani yakuti bungwe la Roads Fund Administration RFA lati laika padera 50 billion kwacha zoti bungwe la Roads Authority ligwiritse ntchito yokonzanso mbali ina ya msewu wa M1 omwe waonongeka kwambiri. Mmodzi mwa akuluakulu aku bungweli Alex Mankhwantha wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani zambiri mlipoti la Austin Fukula. Mankhwantha ati ndalama zichokera ku ndalama za misonkho ya mafuta komanso zomwe atolere kudzera m'matogeti achingeni komanso kalinyeke. Iwo ati mwezi wa Januwale kufika Marichi chaka chino atolera 1.8 billion kwacha ku matogetiwo. Izi akuti ndizochuluka poyerekeza ndi 920 million kwacha yomwe anatolera mu nyongewo yomweyi chaka chatha. Ngakhale kuti atikwezera matarifi atoli koma tikudziwa kuti msewu umene uja ndiwonongeka kwambiri, ndiye kuti anthu adziyenda msewu wabwino. Taganiza kuti titenge ndalama zina za ku fuel levy tiphatikize ndi ndalama zimene tikuzipeza kutoli kuti tikonze ma section ambiri amene amakhala oyipa msewu wa M1 kuti mwina tikhoza kuchepetsa ngozi kuonongeka kwa magalimoto a anthu. Mankhwantha ati mchaka cha dongosolo la chuma cha 2026 kufika 2027 ayamba kumanga malo ena anayi oti azitolera ndalama za pa msewu. Malowa ndiye ankamanga kumponera Nkhamenya ku Kasungu, Chileka msewu wa Lilongwe Mchinji komanso pa Naluva msewu wa Lilongwe Salima. Dziko la Malawi linayambisa ntchito yotolera ndalama za misewu mchaka cha 2021 kuti ndalamazo zizigwira ntchito yokonza misewuyo ikaonongeka ngati mmene maiko ena akuchitira. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Nduna yazofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack na Malomba yalangiza mabungwe amene amayendetsa ntchito za lamya kuwulutsa mawu ndi luso la makono m'maiko omwe ali pansi pa bungwe la SADC kuti tsopano achilimike pa ntchito yofikitsa ntchito za intaneti kumudzi m'malo mongolimbikitsa kutsatira malamulo. Ana Malomba ayankhula izi ku Lilongwe potsegulira msonkhano wa akuluakulu amabungwe a za lamya ndi za intaneti m'maiko a SADC. Isaac Jali ali ndi ripoti. Potsegulira msonkhano wa mabungwe aboma a mbungwe la SADC amene amayendetsa ntchito za lamya, ntchito zowulutsa mawu komanso ntchito za intaneti, nduna yazofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack na Malomba yapempha mabungwewo kuti tsopano aonetsetse kuti intaneti ifikire ngakhale kumadera ku midzi kumene anthu adzitha kusakasaka misika ngakhalenso kugulitsa katunduyo pa intaneti ndi kulandiranso ndalama kudzera mu njira za makono. A Shadrack na Malomba ati mpaka pano pali madera ena a mbungwe la SADC amene kulibiretu intaneti. Choncho nkofunika kuti mabungwewa mbali ina akulimbikitsa malamulo akachitidwe kabwino ka ntchito za intaneti zowulutsa mawu ndi zina. Nkofunikanso kuti achilimike kwambiri kuti intaneti ifikire ponseponse. Ndimalimbikitsa kuti tikamagwira ntchito aliyense payekha dziko lilonse kumapanga zake sizingatichitire bwino pa nkhani yakuti no njira za makono zimenezi zipite patsogolo. Chimene tikufuna nchakuti anthu kumudzi adzikhala ndithu miyoyo yawo idzisintha chifukwa cha njira za makono zimenezi. Munthu amene kupanga business yako kapena watenga chimanga kapena mtedza ufuna kugulitsa ku chipata udzitha kupititsa ku chipata kuja chimanga chimene chija pa boda usamavutike, komanso ukafika kumeneko akulipire utakulipiridwa ndi njira za makono za mobile money pasamakhale mavuto, pasamakhale kuzunzika kwina kulikonse. Eno ndinalimbikitsa kuti no pamene muli ma regulator mmayika malamulo kuti ayi awa tapase license, ayi awa akhale ndi radio yakuti, ayi awa akhale kapena mobile money, ayi malimiti akhale chonchi, ayi misonkho ikhale chonchi. Onesesani kuti tonse tikuyendera limodzi maiko a SADC, ndipo zimene tikuchita ku Malawi kuno zisakhale zosiyana ndi zimene zikuchitika ku Zambia, zikuchitika ku Zimbabwe, zikuchitika kapena ku Lesotho, zikuchitika kapena ku South Africa kapena ku Botswana. Zikhale zofanana.
mawu ake ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la krasa a Brian Mwansa akuti ngakhale maiko ambiri a mbungwe la SADC kuphatikizapo dziko la Malawi akuchita bwino pa ntchito yofikitsa intaneti madera osiyanasiyana kuphatikizapo madera akumidzi, nkofunika kuti maikowa alimbikitse kwambiri mgwirizano komanso kugawana luntha la mmene angapitirire chitsogolo pofuna kuti dziko lina lisasalire mbuyo. Achase Gondwe ndi wapa mpando wakuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA, ndipo akuti bungwe la MACRA ndi mabungwe ena osiyanasiyana ayikapo mtima kwambiri pofikitsa intaneti ponseponse kuphatikizapo m'maofesi a boma, msukulu zosiyanasiyana ndi malo ena onse amene kumapezeka anthu ambiri. Ngati dziko ifenso tikutengapo gawo kuonesesa kuti zomwe tikufuna kuti zitheke kwa Malawi mokhuzana ndi za lamya kapena za intaneti, at least Malawi akutengapo gawo komanso akugwiritsa ntchito makina a intaneti popanga mabizinesi awo kapena zinthu zosiyanasiyana zimene iwo atha kumapanga. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA latsindika kufunika kuti ntchito za makono za makompyuta kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake a 2063. Mkulu woona za ntchito zowulutsa mawu ku MACRA asa dziko mankhamba auza MBC pomwe MACRA ikonzekera kukhazikitsa mwambo olimbikitsa ntchito za makono mdziko muno. Iwo ati pali nsanamira zingapo zomwe maziko amphamvu omwe angachititse kuti dziko lino lifikire masomphenya ake. Tikufuna kuti makampani aku Malawi kuno komanso anthu osiyanasiyana athe kuganiza kuna kuti kodi tingapange bwanji kuti zinthu zimene timapangira kapena mabizinesi amene timapanga tingapange bwanji mu njira za makono. Chifukwa zinthu zimapangika mu njira za makono zimakhala zinthu zopindula kwambiri chifukwa anthu amatha kupanga zinthu zambiri kwa nthawi yochepa. Tikaona Vision 2063 dera lina lililonse kuti litheke likufunika kuti zinthu zizichitika mwa makono. Ndi chifukwa yake ifenso nkhani imene tayamba kupangayi ndi mbaliso ya masomphenya amene ajawa. Ndi tikufuna kuti Amalawi atengepo mbali chifukwa chonena kuti Amalawi akatengapo mbali ndi nzeru za kachidwe ka zinthu madera osiyanasiyana ndi amene tingathe kupindula kuti tikama Vision 2063 ija idzakhale yopindula komanso ikhoza kuchitika komanso tili zingoyonera patali. Koma panopa ndi tayamba kupanga kuti na kuti mavuto amene timaona madera osiyanasiyana tikayikapo nkhani za automated solutions ndi amene zingatheke. Tikaona pa dziko lapasi maiko ochita bwino kwambiri aliwonse anapita njira imeneyi zinthu amazichita zinthu mwa makono osati ndipo akamazichita zinthu mwa makono zimachitika mwa nthawi yochepa komanso mopindula. Bwalo la milandu la Chief Resident Magistrate mu mzinda wa Blantyre lati nzika ya dziko la Netherlands a Wim Akster ali ndi milandu yoti ayankhe pa milandu isanu mwa isanu ndi umodzi yomwe amawaganizira. Akester yemwe ndi mkulu wa bungwe la Timotheus Foundation akuganiziridwa kuti anachitira nkhanza zogonana anyamata achichepere komanso ena mwa ogwira ntchito ku bungweli. Ruth Chinangwa wakhala kutsatira nkhani ndipo ali ndi ripoti. Oweruza milandu Pochiocha wati mwa milanduyi bwaloli lachotsa mlandu omwe amaganiziridwa kuti anagonana ndi mmodzi mwa odandaula kamba kuti panalibe umboni weniweni woti izi zinachitikadi. Kutsatira chigamulochi oyimira oyankha mlandu a Michael Goba Chipeta apempha bwaloli kuti liwapatse masiku 21 ngati kuli koyenera kuyankhapo pa mlandu zomwe bwaloli lapereka. Victor Jere ndi lawyer wa boma pa mlandu. Mbali ya boma tingaleni kuti tili maganizo kapena malingaliro awiri mbali na kusanga mbali na kumudwabe chifukwa chonena kuti milandu yomwe amayankha panali makaunti 6 ampanga kuiti pa kaunti imodzi chifukwa chonena kuti nakota kuti minaonera kaunti kapena charge yomwe inaperekedwa ndi umboni zimakhala zikusembana. Ifeyo okitikana kuti makaunti 6
5 ampeza ndi mlandu tilokonda koma sitilokonda pakaunti yomwe amupeza kuti alibe mlandu. Mkulu wa bungwe la Child Advocacy Center Memory Chisenga wati ndokondwa ndi chigamulochi. Ngati amene umenya maufulu pa mlandu ndifosangalala kwambiri kunena kuti pa milandu isanu ndi umodzi apezeka olakwa milandu isanu. Izi ndi zimene takhati kuyembekezera kwa zaka zisanu zapitazi pamene milandu imene inayamba. Ndifokondwa kuti padakali pano akhoti ampeza munthu ndi milandu kuti ayankhe. Izi ndi zimene ife timafuna, ndi zimene takhati kumenyera. Sono apapa kumene kwasalako ndikuchepa andi chimene ife tikuyembekezera ndikumva kunena kuti iwowa apezeka olakwa komanso apatsidwe chilango. Mlandu ulowanso ku bwalo la milandu pa 20 May chaka chino. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Nduna ya za umoyo ndi ukhondo a Madalitso Baloyi ati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yofuna kuthana ndi matenda omwe sapatsidwa chidwi kwenikweni, neglected tropical disease NTDs mchingerezi, pofika mchaka cha 2030. Awaloyi anena izi pomwe amatsekulira msonkhano wa chaka chino wa akuluakulu omwe amaona za matendawa. Bungwe la za umoyo pa dziko lonse la WHO ndi lomwe likuchititsa msonkhanowu mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti la Chinsinsi Moyo. Ngati momwe zilili m'mayiko ambiri, dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi vuto la matenda osalabadiridwa, kuphatikizapo likodzo, matenda akaligone mwa ena. Nduna ya za umoyo a Madalitso Baloyi yati dziko la Malawi likuchita bwino mu ntchito yolimbana ndi matendawa poonetsetsa kuti anthu akupeza thandizo. Timayendera ndondomeko za anzathu okumwe timagwira nawo ntchito a WHO. Ndondomeko zimenezi ndizokuti pofika 2030 matenda amenewa akhale kuti atheratu m'Malawi muno. Nditha kunenapo monga mmene tikudziwira kuti matenda ngati a trachoma m'Malawi muno anatha mchaka cha 2020, kuniso leprosy yomwe 1994 inatha m'Malawi muno. Ngakhale panopa tayambanso kuona ti makesi apo ndi apo ta leprosy tomwe panopa ngati dziko komanso unduna tikuyesesa kuti matenda amenewa athe ndipo 2030 asafikeko. Oyimira bungwe la za umoyo pa dziko lonse la World Health Organization a Charles Njuguna wati bungweli likupereka thandizo ku dziko lino kudzera ku ntchito yopereka katemera ku nthenda ngati ya likodzo. Mmodzi mwa akuluakulu oona za matendawa ochoka ku Namibia, Aunje Kaura, wati ali ndi chikhulupiriro kuti msonkhanowu uthandiza kuchepetsa mavuto omwe mayiko a mu Africa amakumana nawo kulimbana ndi matenda a mtunduwu. Msonkhano wa pachakawu wabweretsa pamodzi akatswiri a za umoyo kuchoka m'mayiko osiyanasiyana pamutu okhudza kupeza njira zothanirana ndi matenda osalabadiridwa. Chinsinsi Moyo, MBC, Lilongwe. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Nduna yoona za maboma ang'ono a Ben Phiri yapempha makhansala atsopano mchigawo chakumpoto kuti azigwira ntchito zawo mwakadaulo komanso kupewa katangale ndi ziphuphu kuti madera awo mukhale chitukuko. Polankhula pa maphunziro a makhansala mu mzinda wa Mzuzu, a Phiri achenjeza kuti ntchito yawo komanso ena onse ogwira ntchito simwayi wochita ziphuphu komanso ndi udindo otumikira Amalawi. George Mkandawire walemba ripoti ili omwe akuwerenga Demusase Cheyo. Kutsatira zisankho za pa 16 Septemba 2025, makhansala atsopano akulandira maphunziro omwe cholinga chake ndi kuwathandiza kukhala ndi luso lofunika pa utsogoleri wawo, kupereka ntchito za boma komanso kulimbikitsa chitukuko. Polankhula potsegulira msonkhanowu, nduna ya za maboma ang'ono a Ben Phiri atsindika kuti utsogoleri wokhazikika komanso ogwiritsa bwino ntchito chuma ndi njira yofunika posintha zinthu m'makhonsolo. A Phiri atinso ziphuphu ndi katangale zimasokoneza ntchito za chitukuko. Nkhani ya katangale siya makhanso okha koma ndi makamba ndi anthu anga chifukwa tikachepetsa kumeneko katangale ndiye kuti tapatsa Malawi ma services abwino amene tikufuna. Malawi muno katangale akukhudza wina aliyense, mitu mwathu,
ndimoonongeka. Tikuyenera tichite create generation imene ikhale corrupt free. Tionetsetse kunena kuti katangale iwatheratu. Chifukwa tikachotsa katangale ndiye kuti kochepa kamene timapezapo kafikira amalawi moyenerera. Mawu ake a Eva Meris yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku World Bank anati makhansala ali ndi udindo ofunika kwambiri poonetsetsa kuti chitukuko chikufika kwa anthu mwazina. Meya wa mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses ayamika boma ndi World Bank chifukwa cha maphunzirowa. Zofunikira kuti tiyeneke tidziwe mmene dziko limayendera kozi makhansala ambiri ndi anyuwani, even inenso ndine khansala wa nyuwani, so tikuyeneka tiphunzire tidziwe kuti dziko limayenda, dziko ndondomeko za boma zimayenda bwanji. Maboma ena omwe anatenga nawo mbali pa msonkhanowu ndi kuphatikizapo Likoma, Mzuzu, Urumphi, Nkatabe ndi Karonga. Makina atsopano osindikizira ziphaso zoyendera passport ayamba kugwira ntchito mu mzinda wa Blantyre. Wachiwiri kwa nduna yoona za chitetezo cha mdziko Norman Chisale atsimikiza izi atayendera likulu la nthambi immigration mu mzindawo komwe amafuna kuona mmene ntchitoyi ikuyendera. Makinawa azisindikiza ziphaso zoposa 3,000 pa tsiku. Achisale alamula kugwira ntchito ku nthambi kuti azigwira ntchito ndi usiku omwe. Tikupitira ndi nkhani zathu. Dziko la Malawi lingathe kupeza ndalama zochuluka zakunja ngati litalimbikitsa ntchito yogulitsa soya ndi mtedza ku mayiko akunja. Wachiwiri kwa president wa bungwe la AGRA Jonathan Saidi anena izi pa msonkhano wotchedwa Eminent Speaker Series omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Pa msonkhanowu akatswiri osiyanasiyana anakambirana za kusintha kwa ulimi kuti ukhale waphindu mdziko muno. Miriam Kaliza olemba ripoti ili. Asaidi omwe anali katswiri otsogolera zokambirana nazo anati boma likuyenera kugwira ntchito ndi makampani omwe si aboma kuti ndalama zakunja zizipezeka kuti dziko la Malawi likwaniritse zolinga za Malawi 2063. Ananenanso kuti kulimbikitsa ulimi wa soya ndi mtedza kungathanditse kukulitsa chuma komanso kuthetsa mavuto ena omwe dziko lino likukumana nawo. Komabe anati pofuna kukwaniritsa izi pakufunika mgwirizano wabwino pakati pa boma othandizira chitukuko ndi amabizinesi chifukwa onsewa akuyika ndalama mu ulimi koma ndalama zomwe zikuyikidwazo nthawi zambiri sizikugwira bwino ntchito yake. Mkulu wa bungwe la AGRA ku Malawi kuno a Elufe Nyirenda anatsindika kuti dziko lino likupeza soya ochepa ngakhale kuti kufunika kwake ndi kwakukulu. Anati dziko la Malawi limapanga pafupifupi matani 200,000 pamene mafakitale akunja akufuna soya yopitirira matani 800,000. Tinapanga focus kwambiri kwa commodity compact imene si ngati approach ya nyuwani kwambiri kwenikweni komano yongopanga kuthandiza kunena tione imene tingapangitse kuti ma actors onse amene akuthandizira kupanga promote soybean ndi groundnuts azitha kulankhulana. Ndalama zizipita kumene kulikoyenereka komano sokumaonetsa kuti government ikutsogolera zonse zochitika cholinga kuti tisunthe kuchoka pa current situation where tupanga produce 200,000 metric tons ya soya to 800 metric tons ya soya. Ndipo mkulu wa bungwe la Mwapata Institute a William Jadza apempha boma kuti likhazikitse mgwirizano olimba komanso kuyika ndondomeko zokhazikika zakuti onse omwe amathandiza ntchito za ulimi mdziko muno azitsatira. China chachikulu chimene chikuoneka kuti tikuyenera kuti chiwoneke bwino popita patsogolo ndi nkhani yokhudzana ndi mmene tingamachitire potsogolera zinthu zathu kuphatikiza makamaka anzathu ndale komanso kuphatikizapo kuti kodi ndale ndikayendetsedwe kachuma zingamaphatikizidwe bwanji kuti tione kuti tipite bwanji patsogolo. Msonkhanowu unakonzedwa ndi bungwe la Mwapata Institute mogwirizana ndi bungwe la AGRA National Planning Commission ndi sukulu ya ukachenjede ya Luwana. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Bungwe la Ripple Africa lati labzala mitengo yoposa 3 million mu nyengo yobzala mitengo ya chaka chino cha 2025-2026. Mkulu wa bungwe mdziko muno a Force Ngwira wauza MBC kuti bungwe lawo pamodzi ndi boma
akugwira ntchito ndi midzi yosiyanasiyana yosamalira zachilengedwe. Angwira akulankhula ndi Grant Mohango. Cholinga chake ife ndichoti tikufuna tithese vuto la deforestation kuli climate change limene ndi vuto lalikulu. Sopano tikufuna kudzala mitengo uku kuthandizira kuthesa vuto la climate change komanso deforestation imene tili nayo mu dziko la Malawi. Project ndiyophweka kwambiri, panopa kusamalira si vuto. Tikuyankhula za mitengo ya paini, panopa wina aliyense tikudziwa kudzala mitengo ya paini ndi ndalama, ni mamiliyoni. Chifukwa choti wina aliyense akufuna thaba la paini. So Amalawi amene akupindula nayo project imene akangodzala mitengo chimene amaona ndalama. So amaonesesa kuti asamalire mitengo yo cholinga choti akudziwa zoti apa samawa ndalama mawa. Ubale wabwino, monga mene ndanena kuti ndife organization yakunja, ife timagwira ntchito ndi nthambi zonse za boma kuno ku Malawi. Mu project imene tikugwira ndi anzathu aku forest department. Mwinaso mungodziwa kuti mu area imene tikugwira ntchito ku Mzimba kuno, pafupi ma extension workers onse amene tikugwira nawo ntchito, tinagula njinga ndikupanga donate njinga 8 kwa anzathu a forest department kuti atithandizire bwino ntchito. So ubale wathu uli bwino, tikugwira nawo ntchito bwino kwambiri. Ndipo mnkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo la Football Association of Malawi FAM lati bwalo la Kamuzu silikuyenera kuchititsa masewero a mipikisano ikuluikulu ya dziko lino. Komiti yoona zakayendetsedwe ka masewero ku bungweli ndi yomwe yanena izi itayendera bwaloli, itayendera mabwalo onse akuluakulu mdziko muno. Amin Musa akutipatsira ripoti. Malingana ndi mkulu woyendetsa mipikisano komanso kayendetsedwe ka makalabu ku bungweli Clement Kafwafwa, mabwalo okwana 14 okha ndi omwe awaloleza kuti atha kuchititsa masewero a mipikisano ikuluikulu mdziko muno. Izi zadza pomwe nthambi inayendera mabwalo okwana 21 omwe matimu anapereka kuti agwiritsa ntchito mu chaka chino. Mabwalo akamuzu nankhaka ndi mzuzu ndi omwe sanawalole kuti matimuwa adzigwiritsa ntchito. Pali mabwalo amene sanachite bwino monga Kamuzu Stadium, titakaliyendera kunapezeka kuti kuli ma areas ena ndi ena amene anabedwa monga ma toilet zonse zinabedwa, panopa kulibe china chilichonse. Mbali inayenso komanso mbali imene kumakhala ma supporters azathu amene amayuza kuma bathroom, ma sink wonse china chilichonse chinabedwa. Zinthu ngati zimene zapangitsa kuti bwalo limeneli zinthu zina zoti savomerezedwe. Matimu a FCB Nyasa Big Bullets, Ekaya ndi Mighty Wanderers ndomwe amagwiritsa ntchito bwalo la Kamuzu pa masewero awo apakhomo. Albert Chigoga ndi mkulu wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Inasankha Joyce Chitsulo Stadium kubanza imene ndi second option. First option ni nthawi zonse makhala Kamuzu Stadium. Ndiye manager team ndiye kuti magemu athu azikhala kumwanzako nakhala ndi ground limene alivomereza. Bwalo la Kamuzu ndi la boma pansi pa unduna wa zamasewero ndipo Macmillan Mwale ndi mneneri mu undunawu. Pakali pano bungwe limeneli silinalandire kalata iliyonse pa mayankhulano zathu a Kamuzu Stadium. Kalata sinafike yonena zimenezi, koma ngati unduna ngati pangakhale kuti pali vuto lililonse tigwire nawo ntchito ndi cholinga chokuti mavuto amene aliko tolitathetsa. Mavutowa kwambiri akubwera pawiri. Choyamba ndi chonena kuti tikuvomereze tonsefe kuti malo amenewa agwira ntchito nthawi yayitali, mwina atha zaka 50 60 ndenzotheka kuti malo ambiri zinthu zambiri zimakhala kuti tibwezeretse. Nkhani yachiwiri ni nkhani yakuba ndi kuononga zipangizo ku malo amenewa. Bungwe la FAM lavomereza mabwalo a Zomba, Rumpi, Joyce Chitsulo ndi Chitowe mwa ena. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake.